4 de Donniassantu duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi, Calasera, a pustis de is dexiotu disterraus lompius in Porto Pinu s'atra noti, in Calasera funt bintitres is disterraus lompius custu chici scortaus de sa Capitaneria de Portu. Fiant a trinta miglia de Carloforti candu funt stètius frimaus, fiat una barca sceti, a is primu bisitas funt partus totus in bona saludi, a pustis de is identificatzionis funt stètius tramudaus a unu centru de acatu. Carbònia, ariseu noti est acontèssiu un'incidenti in su mori chi collegat is Ganaus cun is Sùrigus. Si funt stumbadas duas màchinas e una pressoni at tentu abisùngiu de su sucursu de un'ambulantza medicalizada de su spidali Sirai de Carbònia. Sderrutas is veturas, funt intervènnius is carabineris de Carbònia, tràficu frimu su tanti po ndi troci is veturas de mesu 'e su mori. Carbònia, s'àtera dì a mengianu, duas piciocheddas e unu piciocheddu prus piticu funt intraus in d-una domu in localidadi Costa Merau Bèciu in Carbònia. Ddus at cassaus sa meri de domu etotu candu fiant circhendi de stopai s'enna de sa cantina. Is piciocheddas fadiant de vedetas e su piciocheddu mascu fiat murighendi sa serradura de s'enna. Is tzèrrius de sa meri ddus at fatu fui. A pustis funt stètius tzerriaus is carabineris po ndi 'onai sa denùncia. Carbònia, domus de area acabadas e mai donadas in afidu. Ndi fueddant in una motzioni consillari de is consilleris de opositzioni Daniela Garau, Michele Stivaletta, Massimo Usai e Ugo Piano. Sa chistioni pertocat prus che totu is abitatzionis de via Rux, unu progetu po su fràigu de una dexina de domus a cànone moderau, calincunu est stètiu giai fraigau de annus e finas a imoi però no est acontèssia peruna cunsigna de crais a chini, cunfroma a sa graduatòria, at a tenni deretu de intrai. S'amministratzioni comunali at fatu scì ca at giai pregontau a sa Regioni de fai prus a lestru cun sa procedura de cunsigna. Matzàcara, oi cuatru de Dogniassantu, dì dedicara a is mortus de totu is guerras e iat a depi essi dì de preghiera e de paxi. No est aici in Matzàcara, poi a pustis de sessant'annus non tenint prus sa manifestatzioni insoru. Pròpiu su monumentu de Matzàcara est su prus antigu cunfroma a cussu de Santuani fraigau annus a pustis. Po cussu nc'est stètia una lìtera de sa comunidadi religiosa de Matzàcara pregontendi su poita. Àtera lìtera scrita de sa minoria Progetto Comune amostendi is matessis chèscius. Bugerru, fintzas Bugerru ndi 'olit bessì de Abbanoa. Est nàsciu unu comitau contra Abbanoa e custu merì a is cincu s'ant a atobiai a sa presèntzia de su consilleri Arramundu Perra, su sìndigu de Oltzai Ester Satta e is rapresentantis de sa Confesercenti Davide Marcello e Gianluca Mureddu. Sa punna est cussa de torrai a una gestione autònoma de sa retza ìdrica. Sant'Antiogu, Sa santantioghesa Maria Giulia Taccori, picioca de bintixincu annus, laureada in s'Alma Mater de Bologna in lìnguas e literadura giaponesa e tedesca, est stètia apremiada cun unu master in marketing. Maria Giulia Taccori est sa segunda picioca de Sant'Antiogu scioberada de sa Fundatzioni Italia USA a arrici su prèmiu a sa Càmera de is Deputaus po unu cursu de istùdius balenti a beru. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in Curtzu de oi, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, a totus bonu domingu, chi si fait prexei si torraus a atobiai lunis. Adiosu.